Sık ülkede tırsta kede tolkun, tolkusa tolkununa ten ortokmun. Turmuşta anca joldoş, şundağı bir sırdu sende joldoş kütkön jokmun. Akın ata Zauku Osmanov bularında ayt ötkönde Kırgız jerim kaça işige sırdaş boldu. Men Kırgız bolup Isık Kölde жашап жатканыма абдан сыймыктанам. Кыргыз мамлекетинин дүйнөгө тааныткандардын катарына Ысык Көл дагы бар. Себеби